Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg na, hnub no kuv coj peb mus xauj teb toj siab na, tam sim nplej siav siav na, nplej siav siav na. Nej saib na, luag tej laus muaj cov qub nkauj ib txwm kuv kawm los mus luag hais tias nplej peg nplej liag siav hnab daj nrab, tsuj loo ntaus tag rov loo nruab txhab. Nplej peg nplej liag siav hnab daj nruv, tsuj loo ntaus tag rov loo nruab zus no. Saib nplej siav na, thaij peb xauj na. Tam sim no cov nplej tab tom siav daj qab ntseeb na. Nplej toj siab ces li no xwb na, tsis muaj dej ua liaj ces ua nplej ces ua teb no xwb na. Li no xwb os. Nyob zoo sawv daws, sawv daws koom kuv ua tsaug sawv daws na. Sawv daws koom kuv ua tsaug. Nej pab nias like, nej pab share rau kuv thiab, nej pab txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab na. Peb nplej toj siab na, yog peb nplej toj siab. Thaij peb xauj, peb xab nyab toj siab ces li no xwb na. Nplej siav siav na. Thaij peb xauj na. Tej no pem daj rhuv na, noog peb noj kiag thiab na. Noog peb noj na, daj rhuv xwb na. Cov no yog nws qaug qaug na, nws siav siav qaug qaug ces muab khi no kom nws txhob qaug, los thaiv kev yus nphav nws txhob zeeg tej na. Thaij peb xauj na. Ua tsaug sawv daws na, muab coj peb los xauj nplej li no, khoom mus rov thaij rau peb xauj na. Sib ntsib dua, ua tsaug nej koom kuv thiab nej pab txhawb nqa tshooj YouTube, ua tsaug sib ntsib dua na, bye bye.